Fatshi Beton, mumanya bua nudi ne ma projet ku Kasai. Wa mumanya. Au mutu wanyi. Frère wanyi. Ouais. The big boy Dikembe Dikembe. Baba tulonda mwabe baba dute babenga kula ku Kasai ku investir bindila ni anu Fatshi Beton alors yenza. Udi bambila bishi. Kwetu meme nous sommes mu Amérique. Mu Amérique Kennedy wakambila ba Américains. Ne pense pas ce que votre pays va faire de vous. Pensez à ce que vous allez faire pour votre pays. Au message one. Parce que les gens pensent que c'est facile de réussir aux États-Unis. Ce n'est pas facile de réussir partout au monde, dans ça, à Pamukasa. Alors, Nili Sangawabun, très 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 content que nous aurons la chance d'avoir les enfants de grandes villes étudier avec les enfants de village et partager même classe, manger ensemble, causer. Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Tsholawetu TV. Kwetuka kujiminito. Franck Tsholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Tsholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Tsholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Tsholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous. Mukeji munene wakashiya kumu Yesu dinanga bana banzambi tukwamba idinanga munde Mukeji munene wakashiya kumu Yesu dinanga bana banzambi tukwamba idinanga munde Dinanga dia mukana didi tshianana e bana ba Nzambi wa mulu tunanganga nayi mu bienzedi bananga e Dinanga dia mukana didi tshianana e bana ba Nzambi wa mulu tunanganga nayi mu bienzedi bananga e Bituananganga na bana ba Nzambi we papa buloba bonso ne bitabane tudi bayidi ba Yesu mena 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 Bituananganga na bana ba Nzambi we papa buloba bonso ne bitabane tudi bayidi ba Yesu mena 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 Tudila ne badi badila mwadi tuseka ne badi baseka seka tudila ne badi badila mwadi tuseka ne badi baseka seka tudila ne badi badila mwadi tuseka ne badi baseka seka yo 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 Tatu wanyi mwena Nzambi kwa majinanga munda mweba papa Tatu wanyi mwena Nzambi kwa majinanga munda mweba papa Mwanenu wenda ni vitetelei wewe uvala ushintulula Mwanenu wenda ni mbondei wewe uvala ushintulula Tuza kuwela ushintulula Bilavanda uvala wenda mazengu Tuza kuwela ushintulula Bilavanda uvala wenda ntunku Wadinanga wambila bantu ei Wadinanga wambila bantu Wakwambulisha kwa mwanenu wa muyeswe umubadila nu verse Wakwambulisha kwa mwanenu wa muyeswe umubadila nu verse Wakwambulisha nasho mwanenu wa mufamiye umwela nusu mwenu Wakwambulisha nasho mwanenu wa mufamiye umwela nusu mwenu Nekunangidi muvwala kabutei wanyaka chero chilimo Kunangidi muvwala kabutei wanyaka chero chilimo Kunangidi muvwala kabutei wanyaka chero chilimo yo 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 Tatu wanyi mwena Nzambi kwa majinanga munda mweba papa Tatu wanyi mwena Nzambi kwa majinanga munda mweba papa Mwanenu kukenga ulakani pamabwa we mwikala nendola muzuku Mwanenu kukenga dikenga dia mpusu we mwikala nendola muzuku Mercedes ushintulule mashinyi ushintulula Mercedes ushintulule mashinyi ushintulula Telefone kubyanza wenda mazengu Voilà. Ok. sommes en quatrième, n'est-ce pas? Qu'est-ce que nous avons au tableau? Oui, mon ami. Math 4. Ça va? Toute la classe, on y va? Math 4. Encore? Math 4. Voilà. Math 4. C'est quoi ça finalement? C'est quoi ça qu'on avait étudié? C'est quoi ça? Je ne sais pas ce que c'est. C'est quoi ça? Nous avons ici quelque chose de nommé. C'est quoi? Oui, mon ami. C'est les sangs. Très bien. Toute la classe, on y va. Les sangs. À haute voix. Les sangs. Très bien, nous avons les sangs. Quel angle? Bonjour mes amis. Bonjour, papa. Moi, je m'appelle Dikembe Mutombo Mpolondo Mukamba Jean-Jacques. Et c'est vrai? Yes. Parce que vous êtes le futur leader du Congo. Je compte vous voir aujourd'hui, demain et dans l'avenir pendant votre parcours ici à SMA. Je vous remercie beaucoup. Twasakidila kudi bakasayen baba tulonda nutufua bwala tutamba baluba tutumona babakula tshiluba kadi Kasai nkanena tutuakuila Kasai konsu kajima. Ndi ndisanga dia bungi lelu bwalu ninga akidila tshilobu mfumu wa baluba anyi champion wa baluba udi bantu bonsu bamanya udi kwetu ku Mbuji-Mayi mula wa malu a tulasa. Lekesha bana mitoyi, partager émission, diabonner ni musango bwa kumpala. City Ditalala. City Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. City Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. City Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. City Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kasaï. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là, à différents prix, toujours abordables, de 500 à 5000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 85 180 47 40 plus 243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujiminyi tuibakayi kwetu. City Ditalala. City Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. Mukulumpa wetwa. Wetwa Frank. Mukulumpa wewe mujitesha koko anyi mwamba jina jeba Johnson complet. Dina dani di Dikembe Mutombo Polondo Mukamba Diken Jean-Jacques Waba Mutombo. Twasakidila vieux Mulubo champion tukwela twasakidila muji muita boko kubwa tuyikila kubwa tususa tukesa agenda weba ujini malo abunyi ujini programme ya bunyi yawe kwenza kadi muita baba intuweza ku émission. Dikembe twakula mu Tshiluba twakula mu français twakula mu Mangala. To nacha mu Tshiluba nacha mu français, nacha mu anglais. Même ni Mulubo ndi nsomba mu Amérique. Ni représentant international wa Baluba bonso. Twasakidila vieux Mulubo kadi elulunge luvuluku lwila bwa kwasa tulasa kukasai lulufuma kweni konso yokuvuheni lungenyelu. Ah, bua kukomanse ni betua kuamba ke mema ndi mwana wa éducateur, mwana wa inspecteur général de l'enseignement primaire et secondaire. Au mutu udi papa wani Samuel Mutombo Mukam, Pologne, qui n'est plus avec nous. Audi raison bua tshinyi nenzi kalasa bua mémoire wenda kashala pour du bon. Udi muenza kalasa bualu ta uvua mulongeshi nansha hangayi mu musoku wenu ngamonyi tulasa tua tatu tushala ki bantu kuamba kadi dikemba kayi wasa kabidi tulasa ku musoku kuabu. Ndia ndia mokwetu bientôt tantôt année prochaine ndini ma projet wa boni mu mu Kasai apa mu province nini ma contact wa boni ne bantu mu extérieur ndini besoin bua ku commencer quelque part comme ça tukeba bantu bakuabu balua mu Kasai apa batangila tshintu kayi tuenzi bakabaya kwa kuamba oh bon mutu udi mutu bimpa tukeba moyen bua ku travailler ni Pourquoi ces choix à chaque fois où tuenza œuvre ujunyika baledi beba hôpital Biamba Mutombo Marie ku Kinshasa udi munyika mama ku Mbujimayi wasa tulasa winyika papa bua tshinyi? Bible udi wamba ke honorer ba parents weba afin que tu restes sur cette terre longtemps. C'est la raison pour laquelle nenza malu wonso bua ku honorer mamu, ba, mamu wanyi ne papa wenda benzi mudimu bukola wakukolesha meme wakukolesha mwana mulano bantu bakabamona meme nsomba mukwasa bakwazaki meme ndi amu kakesakese meme ndi mutu mula. Dikemba twambilako tulasa tudi mwasa tudi anu twa babanjisi kini twa balanda to kwetu kuno kunyawo tutukenga kadi tulasa tweba twa ma numérique moderne pinjeu twetu bakwabo balanda ni tulonga ni twenza bishisi bangumvu bakujana kudi bantu bakwabo bamanye tulasa twa ba twa twa benda makuta kini twa balanda to. Kalasa udiva mwana wansu mwana wansu eukeba baku être éduqué mu société udi ni place wenda mu Samuel Mutombo Institut. C'est vraiment important waku wakwasa kwenu ku Kasai. Très important, pourquoi pas. Toi toi comme tukaenza mudimu mu Kinshasa. Pindio le temps ukadi kwetu bantu batu bafua mu nzala, kwetu bantu batu bafua mu hôpital, kwetu tudi makalasa to tudi ma institution très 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 bientôt. Et c'est la raison pour laquelle j'ai dit que ba malu wa éducation, comme mon père me disait, Mutombo wesu, tudi besoin kuya kwetu. Kwetu kodi mu Kasai. Ni Afrique mu Kasai, ba acquérir même à bimpa ni bantu bonsu, bena gouvernement, ba gouverneur, bena assemblée, to ni population ni ba villageois. Wamoli même ni mu Kasai pa ni soldat. To bwati ni bantu bonsu badi ni disanka baboni. Bamoni Mutombo wabo. Kadi tatu Mutombo twambilako we wabo mfumu wa baluba bwali muji bakubikila bamba ni vieux mulubo baluba bakwabo bambi ni we mwenza ku bank bank jikembe ani bank Mutombo si mimpo bwani baheta habo mushindo abokala ba benza ku ma transfert bimpa baluba ba muswisi ki ba bambikila bamali we muheta na ko Mutombo mwambila ko kucho chachi bwani uri bwa kutwambulisha bwali yeye kitu bamona udi sérieux uri munanga Kasai. To tudini ma bank ba bimpa pa mu mu Congo. Transfer ba franc 120 now ma million de millions de dollars 20 now mu akalasa yo. Ni makwabu tudi ya kuenza hôpital derrière école apa. Makwabu tudi enza ferme. Ma transfert en 20 comment? 20 ni mu ma banque pa mu Congo. C'est qu'il y a des banques qualifiées où les banques tout sérieux, où tout ma franc web. Est-ce que je ne suis pas capable de kuya kuenza malu wonse. Ndini famille. Ndi ni mukaji ni bana. Ah, ni ma responsabilité. Okwenza mudimu wanswa. Wewe ni cerveau mutu umwawo. Tu peux craquer. C'est la vérité. Bualu ntumona kutu anu ntango wa bungi tudi ni midimu ya bungi diwenza udi bantu ba bungi badi wambuluisha. Est-ce que la politique vous intéresse aujourd'hui? Par exemple, bantu bamba ni la politique vous intéresse? Politique waka, quelle politique? Ushala nansha gouverneur wa Kasai Oriental. Wachi. Ki mudi bantu bamba? Non, non, non. Babikila mema Mulubo, Mulubo udi ngani? Ambassadeur international, non? Ndi ni titre wandi déjà. Représentant wa baluba bonso. Ndi ni besoin ni titre mukuabu te. Nudi bateleja bana betu batuangebesha ni bantu ba mutombo dikemba si bantu bakuteka ba gouverneur kadi yenya ubibenga. Hein? Ubibenga kadi usangana kwetu candidat ni 16 ikeba kushala ba gouverneur. Toi tangila famille wen. Commençant na sa to mu mari mari grands-parents. Ngandu Kazela Kambasila bantu bonso ni Samuel Mutombo banzembele mukadi Kazela bantu bonso. Na sa mutu moto mu famille wen. To lelo. Na sa twetu bana. Mutu moto wakaenza politique. Tudi mbezo malu wa politique to mu famille wetu. Tusomba tuenza malu wa Nzambe, malu makwabu ma affaire. Politique to. Mfumu wa ditunga mumanye ni udi ni ma projet ku Kasai. Qui? Fatshi Beton, mumanye bwa ni udi ni ma projet ku Kasai. Wa mumanye. Au mutu wan. Frère wan. Ouais. The big boy Dikembe Dikembe. Chela musa kwa ngata mukulumpa me babunyi to. Tufubala nanga nanga bwa kalasa kenda kadi mukangula. Konku inufubela bwani kalasa nkaba patron modernité ujumulwa nau est-ce que nabi kumba nani banga bantu bamanya muto mukakwenza bintu abito ujwa amba henda nango bwanya ka kwasa to. Tu es témoin, hein frère? Tu étais avec moi dès le début. Waka mona terrain ou waka mona maluansa. Eke na bantu abasomba. Batangila mumu mesu. Twasakidila Dikembe wamini ujwenza ka kuchoka to. Bwalu si nuvamanya ujwenza nutulasa ni hôpital kadike nweza kubintu bikwa. Tu dis ni première phase, deuxième phase wa 2022 école secondaire. Tu dis la troisième phase wa école humanité. Tu dis ni clinique. Commencer d'ici 4 semaines. Tu dis ni ma projet va fermer derrière. Tantôt d'ici 5 à 6 ans, si tout va bien, tu dois dire mal ma quoi. Wachini vumusungulano kuchibombo. Même à toi. Bena gouvernement. Moi j'avais l'ambition de construire école Mukasai. Et Bena gouvernement m'a dit que bon, on va te chercher un bon terrain. Mon Mbujimayi, ou bien tout près de Mbujimayi, Makwenza, école. Et c'était la première fois que je suis venu ici. Et on m'a montré ce beau terrain ici que j'adore. Et j'ai dit oui directement. Et je suis très content du fait que je suis allé là où, bas pauvre, ou bas pauvre. Indikalasa, Bwana, Wambujimayi, Nibana wa district, wa Chibon. Alors, Nili Sangawabun, très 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 content que nous aurons la chance d'avoir les enfants de grandes villes étudier avec les enfants de village et partager même classe, manger ensemble, causer. C'est qu'on va sortir des têtes impossibles dans cette institution. Je suis très content. Excellent. Dikembe wetu tuambila tshidi bua kukutekesha mu mikolo ntshinyi ku Kasai? Et qu'est-ce que vous demandez aux autorités du Kasai? Je leur demande rien, tout ce que je leur demande, travailler ensemble pour améliorer la condition de vie de nos frères et sœurs. Bantu bonso badi ba frère bani ba sœur bani. Kalasa nkasa mudina dia fondation Dikembe. Kalasa mudina wa papa Samuel Mutombo. Au papa wanyi. Mais c'est l'un des projets wa fondation wanyi. Fondation dini ma projet wa bon. Tudi ma projet wa sport. Bientôt là tudi enza terrain abidi wa basket apa ni terrain abidi wa football. Kwa bana bonso nansha wewe usomba mu Mbuji-Mayi, nansha usomba mu Kabeya Kamwanga mu Tshubu, tu peux venir jouer pendant le week-end ici. Les, les portes seront ouvertes à tout le monde. Wasi bantu bamini dikembe diambuluisha anu miaba mikuabu kadi basket ku Kasai hetu tudi ne ba grand basketteur au Kasai. Même ndi basketteur aussi. Je suis Muluba. Mon grand frère Mituba, il est aussi Muluba. Il était aussi grand basketteur, celui qui m'a appris à jouer au basketball. Mon petit frère Chiteng Mutum, lui aussi, il avait joué le basketball, il avait fait sur l'université, ni boxe. C'est que, oui, puis il y a en Amérique, on a beaucoup de basketteurs Luba qui jouent. Et votre fils joue aussi, hein? Moi, là, je suis en train de rentrer rapidement parce que mon fils a le match le samedi. Match Wendawa Kumpala à l'université, je dois être là. Tu tiens à le succès wa Dikembe ntshinyi dans le monde. Est-ce que c'est parce que Ah. Bambi bamba mu anglais. No no no, not today, not in the house. Muzubu wa mutomboto. Ah bon? Au signature one. Ok. Et je me rappelle match à Vumuna yani Jordan. Ah, c'était fort là. C'était comment? Enfin, comment on est quand tu bloquais là? Bam! Moi j'avais joué et j'avais l'ambition de devenir meilleur défenseur. Mon histoire ou un match, j'ai accompli ça et je suis très fier. Très, très, très fier. On prie pour vous, que Dieu vous protège. Merci beaucoup. Protège, bwani, basket, ayahenda kumpala, balu, ba, tu connais, ba basketteur, ba, bunyu, ba, ba, Dikembe, les rois des Amunda, les tournages avec Prince à New York, tout. C'était comment? C'était très bien. Ça a fait de buzz, hein? Ouais, ouais, hein. Partout dans le monde. J'étais très content de participer dans une histoire pareille. Hein. Et je crois que j'aurai d'autres occasions qui vont me permettre de participer dans d'autres films. Un mot pour Kwetuka Kujimini avec Chola. Nini Disanka Waboni, bois interview, Twins in Frank Chola, mon petit frère, ouais, du moins la Mukesa, mais on dit une vision. Télévision Mounena, beaucoup propager Malouanso qui se passe Kwetu, Mukasai et encourager Bantouba quoi. Balua Mukasai, Kwetu, benza quelque chose. Nacha we ni brick abidi, nacha ni 10 brick, nacha ni 20. Tu dis besoin ou loin na o, tu construis Kasai wetu. Bantu abunyi badi ni projet bakeba conseil weba kajika ba bakueta to we charger ni malo abunyi bikola baba tulonda mwabe baba douter babenga kula ku Kasai ko c'est binjila ni anu fachi beton alors enza odi bambile bishi. Kwetu même nous sommes moi Amérique. Moi Amérique Kennedy wakambila ba américain. Ne pense pas ce que votre pays va faire de vous. Pensez à ce que vous allez faire pour votre pays. Au message one. Merci beaucoup Dikembe. Une fois vous m'avez dit, pour réussir dans la vie, il faut être discipliné. Parce que les gens pensent que c'est facile de réussir aux États-Unis. Ce n'est pas facile de réussir partout au monde, dans ça, à Pamukasa. La vie n'a jamais été facile dès le début. C'est la raison pour laquelle, quand nous sommes nés, nous devons apprendre à marcher, nous devons apprendre à s'asseoir, et nous devons apprendre à parler, nous devons apprendre à aller à l'école, nous devons apprendre à se réveiller, nous devons apprendre à manger. C'est que la vie n'a été facile. Personne ne te dira que ta vie est facile si cette personne n'a jamais été là où tu es. Allez, toi Sagudila, toi je suis Gundekelu, ni big, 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 le vieux Mulubo. Ouh. Michala Ibiakana, partagez l'émission. Merci du bonsoir tout le monde partout vous êtes dans le monde. Jige manya wenji. Nufuna mane akakwenza to jige mbanga américain akakwenza to wabenda wenji nangu tumulombela nzambi bwani mijimu iya kumpala nzambi amukumbashira bima tukwabunyi habuloba tuela Mama Rose. Mama Rose, Mama Rose, twasakidila mwa janda. Ah, twasakidila tukwela moyi, tukwela moyi. Ceux qui ont le peu de moyens de venir chez nous et supporter nos frères qui sont ici. Vous êtes à l'aise au Kasaï, hein? Ujula la bimpa ça. Wamoni air, très beau. Très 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 beau. Pourquoi vous dites même au Kasaï ningala la kwe ninja chini. Kinji kembeo. Jike mtu bala nenda 3 jours munemu. Tout moto musu 4 jours, tout moto musu. Tu m'appelles. Comment comment tout moto? Tu m'as tu m'as tu m'as tu m'as. Il n'y a pas de moustiques ici. En tout cas. C'est très bon. Ouais. Ouais, c'est frais. Voilà. Très frais. Merci beaucoup. OK. Du courage, du succès monena. Bois. Schéma web au bangata pindo. Toi ça dit la champion. Bantu badi bankonka wabuchimuni bwanyi. Bantu badi bangela nkonko bwa victoire wanyi. Banga bamba ni manga bakwabu ni mulenga miyambi. Banga ni ngena chanda bakwabu ni nganta nyingena manga. Bantu muchisalu basomba bampenda mema chimweza bwalu. Bamva ntishira kumikuna zambi nyauva nani. Bamva ntishira muchitanda zambi nyauva nani. Bavamvuli tuta kumikuna mema mvani Yesu. Bamva. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'Hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'Hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'Hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'Hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'Hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'Hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'Hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'Hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis.